<imitation and spiritual language> Oto Jesus nge na nge na. Mala uri steuri mochiu ne kire e kerehi wallai moli ana gene. luli suli moha suli kes Oto God na walamulingena mulingana genea kes ke oluhetai mwane ne esuniho onana. Oto kere alamea Jesus uri. Haikene iemi Abraham. Nā emi ka āsu o ike uena na ngāini. E ue o uri walai i moli nge, kesi tā emi ke Oto e ala mere uri, No ko une oto to'ohuhu ni omu. Uri ngaini nge kōra oraha ā, i nge nge ko esu o oto āna oraha āena. Ome ni saetāne, uri noni ko esu niho o mola. E sae o oto hūpe i e porpaine nge e to'o wana. Ta e tohunga i kale na porpaine ana nume, i ngeie o kei o o pe i amana. Nā pe i e tata anana manga one, mala i ngeie. mala ure a kale ko luhe si omu. Nge ha ala omu koi o luhe ta itohu. No leo sa uri i omu mo wewana Abraham. Ta aina ana omu ka asarihi wale mul walaku. Nge omu ko eri apase mola uri omu ke hormai si Ineu. Noko ere ere mo le isu le mu olano le si iana a Ta i omu. Omko tse isu le ngata a e unehun omu. Oto kire ala mi e Jesus uri. A tohu o toa Abraham. Mwae. Oto Jesus e te uri hunire. Ha ike. Ana mal uri i omu mo na Abraham tohu. Hala omko karai esue mo ola nge e au esui. Ta i omu. Omko se era apa mola uri omke hor ieu i uri ineu no ko sare ha rongo omu ana norongo imane no agod a abraham ka ate te ik i om om ko oto mola sule tol hana to oto ko ala me uri Haiken, ken i emelu ngamokaleni aro aro haik Akot marana oto amamelu. na i e melu o tomo tohu kalena. O toa esko te uri hunire. Mala ura god kei na ea mami uto o hala o manta chana Aina ana no ure o tomai a god na ineu o toi semi u ie. Nau ike mola mai to huku, ta inge ni eu sunge ine mei. E uenge om ka asai rongo saie tā ko un unue. ka asai saie aina ana om ka asare rongo ike hune walako. I omu otomo kalena apuelu e roero, na saimi uri omkelai ke laemola i sulemon e saenga i Oto tarau, i ngeie i ni horomol, na ele leche walai molinge. Aina ana walai molinge haike no one ana. Mahalo ko ere ane e ronga, nge ko ere ere oto ana tuhungan ere nga ni henue Aina ana i i ino ne roero na ingeie a mana o tomo e ronga. Ta inau mone noko ereana ana wala molinge, na aena me olana nge omuka asarhi wala e moli A te ini hike miu e se hatane uri no tjoihu me orhaa. Noko ere molana wala molinge, ta e ue kau omuka asarhi wala e moli eko. Ngai ni ote god hala korongo hune wala na god. Ta i omu, Om ka asararongo ike ke hune walana, ana ana i omu mwane ngā mwene a God haike. O tomo na hai mwane mwachu ngēna, kire ko unue hune hachi si uwe. uri. Ai, si ue, melu ere to o ana melu unue uri i oe mwane aela di Samaria, na uri li o aela nge amu. O si ala mire uri. Nga li o haike aku, i nauno ku haa mauana amako, Ta'i omu, omkos se Eireala siao no ka Ineu ari apase eke man kul, anga na koe mera er apase neke man e ei na inge oto ke le wal malau. Noko une o huni omu, uritaina ngaini ngaini, iniko luluisule walaku, es o o o. O kote te huna Jesus. Melu kosi uri li oala nga mutu o Anak Ibrahim emaiot na oto ahuta namo profet kirimani maimang ta iye okosi unue uri ta na ngai kolulu Sulewalamu esa maiot o o o he olong ai uri i opaine lutana wewaka Ibrahim ingeye emaiot na ahuta profet kirimai ot noon oto okolo uri i ateyen oto chiesa skola uri Mala uri ne ke ha kul au mola marak. Nga nga inge ha ikana man kul ineungen. Tai ini nge ko ha kul au oto amak. Ini nge omko une oto uri inge ye om. I om omka om asaye ik. Ta ine ha ala no sai chanan. Oto mala ke une uri no ik. Nge ne ke reron one mala i omuen. Tai ha ike. No chaanana tan na koluluu sur walana wo Abraham esai sai chaanan elong ai ne ke lese pungik oto ele na etong esai mang oto hi no oto mona he mona mo chu urilo hunea chises i oe julana ngalimea wala helisi eka mang oyam oto okosi unwe uri olesa Abraham oto waina Ai. Oto, Jesus, ete, uri, hunire. Noko, une, oto, huni, omu, uri, a Abraham, e hute, na, ineu, hu, no, i, o, oto. Oto, kire, so, au, huni, u, hu, se, ta, e, Jesus, e, li, mumuni, manire, es, la, o, to, mani, nu,